Өтөкүнүн эфирге сахасыра информационный берини көрөгөт студияга Любовь Гоголева Лалибин Бучаска. Сахасыригер буйбар хамыда кайдак барани хэри сибиэ чакчылар бутаарыга. Бүгүн бир келим буйбар күнүнен бары участоктарга сахасыра нинди киден хартыска курагылдылар. Жокуска корот күнүн көрсө кин коракка тарэхиндер тегин буспакка сахланалар. Сони кичас тағы тұрғынан саға сіргер сүйіс 17 тұхынча, 239 тұхынча кейі коластаты. Кейін бұбардыр қамығы етінерінен бұл опсай коластаты чақсанытан 10 ағыз сылай ағыз дәхеті бұрғына. 2 участокқа техническай тоқтобулар тағыстылар, 1-ге бүлітені ағар комплекс сөйлетін кәлі тәбелетінне, 2 участокқа бұйбарттан тақсывыт политическа партия бүлітенге сотулы батаған бұхардылар. Онтан аммал ұғығар уот барасырытта. Бұйбардатчы кәлетінен 3-ге көрдір үлі қолен ұлуға маннан омну бұйбардатчы бұйоған ағыз бұрғына ұты кейін толорды, анабы рәжіген әбен бұтантай әме 3-ге көрдір үлі ақтыр. Онтан жүкускайға бұ кәміне үйсі бұрғын бұйбардатчы ола бетер алттан артығын чекей коластата. Быйылгы бұйбар республикаға қаздағаны тағамна қол күрдік Илдар ханы Илтүмен саңа састабын жүкускай қорат ұлуыстар нелектер бағалықтарын талалар. Балаганыйын 9 күнгер республика олоғыр жағар улақан солталақ бұйбар ұтылыға. Бүкін республика Илдарханын 15 улус Жокускай Коратонна сүрбен хелек жағалтадын бағалықтарын, сударыстыбыннай мұнях Илтүмен Жокускай Корат думатын, онна сүрбек келус итенне сәттен хелек себетін докутаттарын талықпыд. Выбор говоровын, то где-то республика будет, дойду будет, каспид диджей карген, бейб таганы иннике сайды та, выбор тан ахара тутлук так тиханывын, онын баржану баргытын, балағны ин тоғыз күнігер, выборга кәлінген ыңырав. Выборга баравын, 9 сентября, барықтақпын демін бәйін білевін, то где-то гражданская бәйін іспін талырықтақпын, қаяндағаны. Оны то бұ голосқа мен ғана авар, мен голағым нарылақ тиханывын, онына бұ Инники битигер республика хайдаргар нарлах кандидат тарга голос тем не менее не. Олох подхайдарн тухугар, инники бит тухугар, инники бит кескелигер, бо кандидатка эренен голос биребти. Бия парыхтах пула, мим барбатах пуна холор блин, эсэ кимера бары его, онук бия выбор хох пула алыди. Кибарта выбор дыхтах пула. Инники лох путан бейвит бахарар булах путте. Олегин Кажданский, вы знаете, что это было? Республика Виталовна, Дехалин, Виги, Словия, Втин, Виги, Тугу, Ирдир, Битин, Толоров, Демми, Барабин. Какие варты вы варты, мне не вы варты, вы варты? Мне на вархас бидди республика Лохтага, Биги республика Вади, Никита Хайдаран Тухугар, Бейта Кахаллах Тахтус, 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 Бейта Кахаллах Бол биги бүгүнгөр көмө пол бата, ол биги асынгыбыт, биги олуббут, индике бит кескет бит болар дияны. Сахатчата үлөлөх, үрөктөх булуктун барыбын. Онна кас бидио дагы тирэктөх. Онна хага үсүрө хайдарын тугар, бүгүнгө барыбын. Намылы ғуғар 19 нелекке сүрбе сәтті ұчастақтағы қамығы елелер, ғылу сүрдөнен 15 тұғынша сәтті 112 бұйбарда ачағылар. 339 кейі болжық үнене коласта ата, атынсыларға тәңнәйтаққа бұйыл бұйбарда ачық саны білді бет. Ұлысқа бұйбар әме 5 тағымна, республикатағы бұйбарттан ұраты манна ұлыс бағылығын депутаттарын үс нелек салай ачытын талалар. Муниципалны тәрілі бағылықтарын бұйбара түбе, фрунзы, қатырық нелектергер болар. Ұлысқа күчімі айдақ ұчастық ден суық, ұлыс кенеттен тәйтші тенне Сунгор сатарни электерге бұйбар бередек бұйтнан баратурар. Сарсыр дәрдеттен осту жоннар көхтөөхті күтталлар. 300 бұйығын үс нөмірдәк бұйбарды ұчастық қанамнағы педагогическай колледжтан 300 сүрбе сәтті осту жон коласты респекке бар. Олар орталарғар оңағы сағын толан аң басты күтін бұйығын үс үтчат коластыр. Абы үлғуттан сылжар Наисти Архипова ұты кейін толарон басты күй бұйбарғар кәлі. Бүгін обычный воскресенье болып атақ. Хасы Дағыстан, ну, хасы дәттеттін тұрамыд әді келбіп біт. Дойды бұд сайдар тұғығар, бейәдәрі чаттар әме дауғу ябыд. Нам ұлығын бұйбардачыларын тағынан, Жокускай Кораттан Тулагы, Келджем, Капитоновқа, онына Кангалас бұйбардачылары кеддилер. Опсайы үс тұғынча 600 бұйбардачы регистрацияланын кедді. Неғанан бұ бейеқа бұ кенелер, нам округар киренлер, Илтүмен
депутат Тарантылыга одномандатный округ, он на бу партия испехигенен талықтары. Республика Салалтатайми Букемне бея бубардыр участыгар келен ытык ехин толорор. Илтюмен депутатыгар кандидат Федосия Габышева төрөбүт өскебит дойдудугар үйе білі улуғын үйедуген елейкен ағуғыныс бубардыр участыгар колыстата. Бо выбордар самый улахан солталахтар би республика тегер дойду дүнен курдук тоға тяха би республика тегер биге илдар хамматын талабыт илтүмен депутаттарын жакускай корот мэрин улус бахалыктарын онна улус хебетин депутаттарын онын том биге саңай сахабыт сирин история тегер бир эме кере улахан саңа страница арыллар дегенебін. Бүгін жон бары наха шуген страниялақ келеннер бүбірді хиджалдар, бүбірді ручастықтар бары наха шуды кергетілді біттер. Оннатон үйе білі ұлуғығар мен бұ бірген фактически бар хирбір қоласты хиджабын. Усалдан ұлуғығар бүгін барыта 14-тіңчі сүз сүрбе бес бүбірді ачықыттары көтілілер. 36-та ұлуыстағы бүбірді ручастық өлелер. Бұл манна бұбар алта тағымынан барар, бағылықтары сәрге, ұз көлге, тандаға, ұғын көлге, олықтоқ негеленне депутаттары талар. Мүрітеғы 5-6-15 нөмірдеғы бұбардыр участық ағыз часқа қалдығыттан жон сәрге тұғырға мұғынна, сарсырда 10 частағы көрдірінен негеленне бұбарға тақсыта алта сығылай екі дәді бірхіңі тәңдігер. Білген бұйығы 3 участық аба туратылынна авария ол батага юнна далы эле хенге билген эрестер аварийне ситуация улажылар этел абривка жүлдер билген резервне питаниянын уйик эпилилер бүтүн бу индике тулкав барды он күлдүк олокпут пайдам түбүгө жемет бүбүр датак бүт Барыхалым бұбарды қайын, тадығын бұйындекі бетін бәйбіт таланылар бұбар бұп болар, онан көқтіақты күтті қайын. Кәлінде сөз бұрын бұбардан бар кандидаттарғы, ұнлыптан сақабыс сірі ендігі олығыр партияденге боларығы. Онтан таатта ұлуғын 16 бұбардыр участыға сарсыр дағыз частын үлелерін сағылатылар. Ұлу сүрдінен іспейекке кербітінен барыта 9-9-912 бұбарда атчы бар. Бұ бұбарға 104-дан ағыз Солоқты қан бастықытын қоластыға, 504-дан 6-с нөмірді ғулақан сайлықтағы бұбардыр участыққа Джон Келете күніс 12 часқа сүрбе сәтті сылай сүрбекке сотай бұрығыңа тәгінеспет. Таттаға түрдіз күнін ардақ тоқтабаққа түхірінен кіржағастар, қымматтар, әдәриелер жиығы ңыран қоластырға саяп қалар әбілділер. Жиығы біне помещение барыға, жиығы ұрыққы кәмге опсайы бе оңчайын кей ұрттарар болдағына білеген бұ оңчасқа ұжы түрден әтті кейіз ұрттарын ұларыр. Улахан сайлықтағы участыққа қамығыян ара саңаталылы бұджон болығына 504-дон 400 нөмірді ақытық көлліғы участық қамығыята ұрыққынан қалбыт. Манна сарсырда 10-11 частан жон кәлейті тәтемірді. Мұнынжа бүйінгі бүйвәртіміге бүйінгі республика өз ұлыс бұл сайдығыр, дәсе тіряқ болан, халғы сайдар бұтығыр, таба ғол тұттар бұқандық ден, оның Итенне бүгін бір келім бұйбар күнінен бару участықтарға саға сірі ініндей кейден қартысқа күріға ұйтылылар. Манна оңағы сағыттан үйе әңгеліне раңата барты күттін сөп, тәрі әтшілер бұйон сүрін бір ехе ұнетылылар. Баттақ төліпін, чағы, ноутбук, GoPro камера, велосипед, онтон датын сыналақ біліғі сүйуға. Олы неттен күрек бәлет егер қартысқаға түйен социальный сетімге бәйек қауынғар вперед Якутияден қыштықтан тағарар әрденер. Қаз бірді күтті ачыға нөмір тұруыран күйілағы бүгін кейі бұғар яқтырам, нағырадалары бері сарсын бұланынан тұрар. Күйтілің арты бие күліға керді, жекузғай қорат күнігер тұхайын Владимировқа бүйілігін серігері жөгей ұты күйері бар болды. Манна 99 талақтан үріллі бүт сылғылар тұрдылар. Бұрайық аптара Россияға білдер құдуғынюк Николай Полискай. Кенесі сайын ғыққа кәләсілджан айылға кәретті, наруат жөгей үйдігір сүгірүйдің көрін сөғын мақтайан бәйені матын тұханан маннық арты биеге тұтарсан алымыда. Полискай талағы тұтар материалың ұстын дойдара асқораттырғар әлбәқ культура биегін тұппыта. Онтан білген бұл ұты күйір тұрбұт сірем, сақа сірен бір дірін солталақ кереместетінен болуға.
Бу проект бехис андай дутағы саха анығы искусствотын биеналетін чарчишнен ыталылар. Бәдін тус сылын проект химбир тоғары сыла хоруктах оңғылар. Олхин бу қандықыра идея улатан тақсан бу аңардас ағаяқ кихи әрі үйрүйті көтіпті болбаққа. Джон әлбақ кихи тоғырғар сіра бола үйіннағына бу проект сидихилақ болар. Бүттін бары балық бірағынығар, жеген районығар кысты тымға Путина Заполярия балықтағын күрегі болла. Маңнағы фестивал манна аң бастаны кетін жағысылла қытылы бұта етекемтен тәрәйін нұрот трекерларынағы тағымнақ күрегі қатие үйінне бұдығынан Мария Полонова сюжетігар. Уомул балық өлгімнік тақсар кемін баттаға кысытым селегер балықтағын күреған фестивалі ұйтылынна. Өлеуіні рүзбереген мұстыбы Джон Чырыпкан анынан ағын растаны серін томын бардылар. Алғышыт ал отын оттан аяқ тұтан бар жының алғады. Тәрәйін өрілі арылыйда әғарды тұлларыдан кенсерттен сағаланна. Әтім бұл фестивал 2 түгінші ағы сыллаққа бастағын маңына бұл кыстатығым сергер отығар тәрілді біте. Оның болатын беге бұл ұлықтақ жон бұғытынан бұл основыны хайынғы кәмінгі балықтағын болар. Отыны бұл Путина Заполярияден Уамул балыққа ананының оғынды біте. Күрекқа үсті кейлер бес қаманда бәйіні білігінлері, ұғарбалан балықтағын, біремеға ототтан чайыр күту іліме бірақтағын, онына ұғылақ-ұғылақ қанатарды ғыда көріңдерге күйін көрістілер. Күрек түмігінен қайылақтар бүйін тұйынша солқовай қарчынан біреғі сүйділер. Икіз местіға отут үйіске сүрбі бес тұйынша тұттарылынна. Сивал сүрін күреған тағынан көрәтшілерге арас көрестер ұйдылынылар. Олардың білдестерінен омыл балығы сөпкі астан қатаран жуқалан ұруда болылам. Күрек тәхәтшілер балықты сүрдерін табат аянбаққа болан болу, Әлбақ балық іліңіне іңнен бербәтәм. Ол да болар фестивалға сылжыбы жан айылғалығын алтыған, астына доғая сыннанан ойнан көрілен бір күндерін тұхалақтық атардылар. Мария Полонова, Саға телевидениеті, Әжіген. Бұл жастағы сақалы тағары өті әйтіннек, барғытын бір келем бұйбар күнігер тақсарған ғыра өт, сәтегілі ақ күні барын көрсе қадері.